Niam, cas koj mas nim ua cug nkaus li, dev noj tau yeeb cug nkaus mus dav yuav muab qaib xwb na. Nej cov niag laus ko mas tau ua rhuav plhu mas tseem rhuav tshaj peb cov hluas no thiab tiag. Paub tias tsaj tej tug mis nrwg tas li. Xu siab tshaj, tseem ua nws kuv vau hlo no qub mas ya luaj taub dag tiag. Ob, me maiv, thov txim os. No twb yog hais tias kuv nrog me Aib Vam Kos tham, me Aib Vam Kos kam xa kiag 1000 dollar los no es, no zaum no es peb yuav mus yuav kiag ib lub me tsheb maum taws xais los peb caij, kuv zoo siab dhau es kuv thiaj li ob nyuag tsaj ntawm no tab sis mas xyov yog thaum twg kuv tam sim muab koj phoom vau thiab na. Me maiv, ua li ntawd ces koj zaum no tos kuv mus hais koj txiv os, mus hais koj txiv zov tsev tso wb mam mus. Koj txiv, no maum hlau tus me Aib Vam Kos rov qab xa nyiaj los rau maum hlau es hnub no kuv rov qab nrog maum hlau mus nqa nyiaj puag nram nroog lauj. Hnub no koj rov qab nyob zov tsev os. Pog laus, yog li ko ces kuv nrog me hlau neb mus thiab nawb. Koj ua haib npaum ko lawm mas kuv yeej tsis tso siab rau koj kiag li ntag hos. Ua cas nim tsis tso siab cas na? Thib no ces maum hlau tus me Aib Vam Kos xa nyiaj los ces maum hlau twb yuav yuav kiag ib lub tsheb tsav kiag puag nram nroog los nres kiag nraum peb tog tsev nraud. Tsev zoo zoo li peb lub no mas phim nres tej lub tsheb xwb. Maum hlau mus xub no ces wb yuav yuav tsheb lawm. Yog li ko mas kuv haj yam yuav mus ntag. Tsheb mas txiv neej thiaj tsav tau xwb, poj niam tsis yog hom tsav. Cia kuv mus ib chim kuv thiaj thauj tau peb los. Ua li ntawd mas, yog li ko no ces koj txawm mus thiab, ib chim koj thiaj thauj tau kuv tus me maum hlau peb los puag nram nroog los mas. Yog li ces kav tsij mus npaj, peb yuav mus tam sim no. Ua, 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 pog laus, txav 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 maum hlau neb na, txhob maj kov, txav kom deb deb. Cov tsheb no yog tsheb txiv neej xwb, cia kuv mam li tsav peb mus. Ua yuv, yawg laus, ua cas koj niam ua txiv ntxhias li na? Nyob puag pem toj siab twb tsis tau tsav dua ib zaug tsheb, xyov tsav rov tav los tsav nce toj. Koj niam ua txiv tag npaum li ko, niag laus laus txhav txhav lawm, cia rau kuv tus me maiv hlau mam li tsav peb xwb os mas. Koj niam txawj txawj tsav li os. Ua, pog laus, luag tej laus hais tias txiv qaib txiv dej los yog tus txiv no, cia kuv mam li tsav peb mus hos. Ua li los mas, no niam txij qaib txij dej los niam yog ib tug txiv ces kav tsij tsav, kav tsij tsav kiag me hlau peb mus txog puag pem zos tso, kuv tus me hlau mam li mus xyaum tsav. Pog laus, me maiv hlau neb na, mus, nce los saum no, nce los ces tus kuv ruaj ruaj tsam neb poob os. Me maiv hlau, no koj txiv tsav ces kuv caij nruab nrab lauj, es koj ev lub kaum es koj nyob tom qab koj mam li khawm kuv os. Ua li mas niam, tsam koj nco txiv ces koj kav tsij zaum nruab nrab, kuv mam zaum tom kawg. Txiv neb mas twb laus tag los tseem sib nco cuag li thiab. Ua, txiv, Txiv, txhob mus nram qab ke na. Pog laus, ua cas lub no mus tsis ncaj kev li os. Pog laus, tua kuv kom ruaj ruaj pog laus. Niam. Ua, ntuj tam tseeb os yawg laus, yawg laus. Koj nim khav khav hais tias lub tsheb no mas nim yog tsheb txiv neej, tsheb txiv neej, es kom cia koj tsav no, txawv txij qaib txij de los cia koj tsav, koj nim yog txiv tsev. Ua, xav nws peb mam hnub qub ya daj vog, twb zoo qhov peb raug mob peb tsis tuag. Tej tsheb no nws nim paub hais tias koj yog txiv tsev ces mus ncaj ncaj kev no. Twb hais tas lawm tias niag laus laus tu tsav rau tsheb kom cia kuv tus me maiv hlau tsav. Kuv tus me maiv hlau thiaj li tuaj tuag nram nroog no nws thiaj paub no. Ua, nim khav khav nws lub me meej mom txiv neej li os ntuj. Me maiv hlau, no koj kav tsij los tsav, txhob cia koj txiv tsav ntau thiab tsam peb tau mus cuag pab tag laj teb ua tau tsev zoo zoo thiab tsam ces neeg nruab zej nruab zog lawv cia tuaj khaws nyob thiab khuv xim lauj me maiv hlau, kav tsij tsav. Ua yus pog laus, kuv nim paub hais tias yuav zoo li no thiab los cas. Zoo li no lawm ces cia mos hlau tsav mos hlau los mas, kuv tsis kam tsav lawm thiab os. Ua, ua li ntawd mas niam, kuv ces ib ce mob ntsoog tas li os. Ua, txais kuv mam li tsav peb mus seb os. Kuv twb xav hais tias kuv mam tsav xwb no los txiv txeeb txeeb thiaj cia txiv tsav xwb os. Ua, mob luaj li os. Ua, ntawm cas es ib lub tsheb ho nres loo pem mos hlau tog tsev pem. Ab, tsis yog tias tus uab ob xyoos dhau los ntawd wb mus nram nroog es tuaj pem mos hlau cas ne? Tsis yog hais tias thaum ntawd nws thauj mos hlau ib thib tag ntawd, nws xis thauj nws lawv qab tuaj, nws tsis pom peb tsev, nws pom mos hlau lawv lub xwb os. Ua, tsis tau, tsis tau, tsis tau. No kuv sim mus loo pem mus nug seb tus uab ntawd yog tuaj mos hlau los tuaj mus qhov twg os. Ua cas uab ib lub tsheb nres pem os? Yog lab. Es no uab, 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 puas yog hais tias no koj tuaj mos hlau lawm na? Ua cas es koj tuaj es koj tsis los saib loo kuv thiab, koj saib mos hlau xwb. Hnub ntawd kuv twb yog tus nrog koj tham, tham lav qha tiv toj koj, cas koj tuaj txog mas koj tsis los saib kuv lawm uab? Uab, tawm tuaj los no. Ua, Suab Cua, koj nim hu heev tag npaum li ko es koj hu hnub twg na? Koj txhob hu hu koj tus uab os, hauv peb tsev no tsis muaj ib tug uab li koj hu hu ntawd ko. Es niam mos hlau, es mos hlau tham nyob los? Es twb yog tias kuv tuaj nrhiav tus uab tuaj nyob hauv nej na. Es no mos hlau thiab tus uab nkawd mus twg? Ab, kuv twb hais tias tsis muaj tus uab, tsis muaj tus uab li koj hais no los pheej yuav hais tus uab tas li na. No kuv tus me maum hlau mus khwv nyiaj os. No kuv tus me maum hlau khwv khwv nyiaj peb thiaj tau vaj tau tsev zoo zoo no. Kuv tus me maum hlau mus nyob tom qhov chaw muaj xa nyas zoo zoo, kuv tus me maum hlau tseem tab tom rau siab ntso khwv nyiaj tawm hws lug tau. Es no Suab es tham muag, yog li ntawd ces kav liam mas, Ib chim tej ntawd es yog ho muaj ces kuv mam rov qab tuaj dua niam Maum Hlau. Nyob zoo niam ntxawm. Aw, nyob zoo mas me ntxhais, koj tuaj los? Los zaum lawm pem no. Aw, ua li os niam ntxawm. Es me ntxhais, koj tuaj no muaj dab tsi na? Niam ntxawm, twb yog hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais kom kuv tuaj nug seb txiv ntxawm neb ho npaj puas tau laib nyiaj. Yog neb npaj laib no ces peb muaj chaw siv nyiaj thiab es xav tuaj nqa ib qho nyiaj mus tau siv no niam ntxawm. Me ntxhais, ua li cas koj hais li ko na? Es yog nej yuav tuaj qiv los yog ua cas? Niam ntxawm, twb yog hais tias tuaj nqa cov uas txiv ntxawm neb qiv ntawd xwb os. Ua, me ntxhais, ua li cas koj hais li ko kuv tsis nkag siab li na? Es koj txiv ntxawm wb twb tsis tau qiv nej li nyiaj ne. Niam ntxawm, ntshe koj tsis nco qab lawm xwb pob. Es txiv ntxawm neb twb xa nyiaj mus tim Nplog mus pab neb cov kwv tij neej tsa nyob rau sab tid, es neb li nyiaj tsis txaus, neb ho xa ntau dhau lawm, lawv ho muab neb lub npe kaw lawm thiab, es neb twb tuaj kom kuv niam kuv txiv peb sawv daws xa rau neb tib si ne. Cov nyiaj tag nrho twb yog 25 phav lawm, es puas yog koj tsis nco qab lawm os niam ntxawm? Ua, me ntxhais, koj hais li cas no? Ua, tsis tau os, kuv twb tsis tau tuaj kom nej xa nyiaj thiab. Wb cov kwv tij neej tsa nyob rau sab Nplog wb twb tsis tau pab nyiaj ntau npaum li ko ne. Niam ntxawm, kuv los tsis paub thiab os, tab sis txiv ntxawm tuaj txais es txiv ntxawm twb hais tias yog neb xa mus rau tim Nplog ne. Me ntxhais, yog li ntawd ces hnub no koj txiv ntxawm los mus hauj lwm lawm thiab es, cia ib chim nws los wb sib tham seb npaj tau li cas no ces wb mam li nqa tuaj rau nej os. Ua li ntawd mas niam ntxawm, yog li ntawd ces kuv mus tsev lawm os. Ua, yog vim li cas Vam Kos yuav mus txais nyiaj ntau ua luaj xa rau sab tim Nplog? Puas yog hais tias Vam Kos nyiag tham hluas nkauj nyob rau sab tid lawm? Ua. Ua li cas Vam Kos yuav mus txais nyiaj ntau tag npaum no, Vam Kos yeej tsis qhia rau kuv li. Tsis tag li ntawd los tau ib xyoos los no, Vam Kos tej nyiaj mus ua hauj lwm kuv yeej tsis pom li lawm thiab. Twb muab cov tom npeej rho tag lawm thiab es, ua cas ho tseem mus txais nyiaj ntau ua luaj? Puas yog hais tias Vam Kos xa mus pub hluas nkauj sab tim Nplog lawm os? Ab, Vam Kos tham xov tooj tas hnub xwb, tsis tag li ntawd los Vam Kos coj txawv txawv rau kuv, tseem tshuav nuj tshuav nqi ntau tag npaum no thiab. Yog hais tias Vam Kos qhia tsis tau qhov tseeb rau kuv hais tias Vam Kos muab cov nyiaj no mus ua dab tsi lawm, ces yeej yuav tsum yog Vam Kos mus tham hluas nkauj nyob rau sab tim Nplog lawm xwb os. Cas yuav nyuaj siab ua luaj li. Vam Kos, koj twb los hauj lwm los lawm los? Vam Kos, koj sim qhia rau kuv seb koj mus txais hlob lawv li nyiaj 25 phav, yog koj txais los ua dab tsi lawm os? Ua yog koj niam, koj hais dab tsi li ko na? Kuv nim tau mus txais hlob lawv tej nyiaj los cas na? Vam Kos, koj tsis txhob dag kuv os, kuv yeej paub qhov tseeb tag lawm. Koj cia li qhia thiab lees zoo zoo rau kuv xwb mas. Pom tas txiv ntxawm lawv twb tuaj hais tias yog wb muaj nyiaj ces kom wb muab rau lawv no, es puas yog hais tias koj muab xa mus rau tim Nplog tag lawm? Tsis tas li ntawd los koj haj tseem kom lawv xa mus thiab. Es yog li ntawd koj xa nyiaj ntau ua luaj mus rau tim Nplog, es koj xa mus rau leej twg no? Vam Kos, koj cia li qhia kiag qhov tseeb rau kuv xwb os. Hu yog, txawm li ntawd los kuv xa kuv li xwb los mas. Cov kwv tij tim Nplog txom txom nyem es kuv xa mus pab lawv xwb, tseem txhaum koj thiab los? Vam Kos, koj txhob dag hais tias koj xa mus pab cov kwv tij txom txom nyem nyob rau sab tim Nplog. Yog hais tias koj xa mus pab lawv tiag koj yeej qhia kuv lawm, thiab koj yeej tsis xa ntau txog qhov lawv yuav muab koj lub npe kaw tsis pub koj xa nyiaj na. Kuv haj tsis xa rau hlob lawv xwb tiag tiag li los mas. Hlob lawv nyob tim Nplog es txom nyem li txom nyem, kuv nyob tim teb chaws vam meej no muaj chaw khwv nyiaj, ces kuv kuj xa phav puav mus rau lawv siv thiab los pob. Tej nyiaj ko kuv mam li them kuv los mas, kuv yeej muaj hauj lwm zoo ua lawm os. Ntuj, Vam Kos, Vam Kos, ua li cas wb ua neej laus tas li no es koj tseem muaj ib nplooj siab ua siab phem ntawm kuv thiab os? Koj tsis nco qab puag thaum ub wb nyuam qhuav sib yuav, es wb txom txom nyem wb nim khwv khwv los laus tag li no, es nyuam qhuav muaj lub vaj lub tsev nrog luag nyob xwb, es koj tseem siv muab wb tej nyiaj xa coj mus pub hluas nkauj tag. Ua li cas koj yuav siab phem li no, es koj tsis siab phem rau puag thaum ub wb tseem hluas hluas? Tam sim no wb tej me tub me nyuam twb loj tag lawm, es koj mam ua li ko rau kuv, Vam Kos. Ua yuav ua cas es puag thaum ntawd maum Hlob niam hais kuv, kuv nim xav hais tias ntshe maum Hlob niam thiab maum Hlob nkawd ib niam ntxhais ntawd nkawd vwm xwb no cas zaum no tseem tshwm sim muaj tseeb li tiag li os ntuj. Ua cas nkawd niag maum Hlob ntawd vwm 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 li ntawd cas vwm tau nyiaj thiab os. Ab, cas yus twb yug muaj ntxhais thiab, cas yus tej ntxhais tsis txawj vwm li ntawd ne. Maum Hlob niam lawv mas xav tias lawv muaj tib niag maum Hlob xwb na. Kuv es kuv kam muaj kiag peb niag ntxhais nkaus, ua cas kuv cov ntxhais tsis txawj vwm tau nyiaj no. Ntuj, yog tias kheev lam kuv tej ntxhais txawj vwm tau nyiaj no mas kuv peb niag nkaus mas ntshe kuv lub tsev mas ntshe peb tshooj. Lawv ib niag lawv twb tau lub tsev kiag ib tshooj ntawd zoo tshaj plaws li os. Hauv peb zos no ces swb kiag maum Hlob niam lawv li lauj. Ntuj, tam tseeb cas yus tej ntxhais yuav ruam tsis ntse li maum Hlob lawv li os ntuj. Niam, ua li cas twb yuav mus teb koj tseem sawv ywg luj loo ntawm koj na? Es twb rau tau mov lawm, kav tsij los noj tshais peb yuav npaj mus teb os niam. Ua yuav me maiv, kuv hais nej los mog, ua cas nej tsis rua qhov muag mus ntsia maum Hlob lawv li? Koj saib seb, maum Hlob niam thiab maum Hlob txiv nkawd na, nkawd yug tau maum Hlob tib leeg xwb tab sis mas maum Hlob mas xam maj khwv tau nyiaj tau vaj tau tsev tau tsheb ntuj, tam tseeb tsis xav hais li. Koj pom maum Hlob lawv lub tsev mas zoo zoo nkauj. Tsis tag li ntawd puas tas kuv tseem hnov lawv tham kiag tias maum Hlob niam thiab maum Hlob txiv lawv mus kiag nram nroog, lawv mus lav kiag tau ib co nyiaj Amelikas, lawv tseem yuav kiag ib lub tsheb coj tawb kiag tom lawv tog tsev thiab me ntxhais me ntxhais. Ua cas es nej tsis zoo li maum Hlob lawv li os ntuj. Niam, kav liam os, peb lam khwv lam nyob li no xwb os. Muaj li cas los peb lam sim li ntawd xwb. Zoo li Mom Hlau lawv yeej zoo zoo kawg mas, tab sis lwm hnub txog caij Hmoob Mes Kas los ces txawm lawv yuav laus npaum yus txiv npaum yus yawg los yus yuav tau mus tos txais lawv, los nrog yus nyob nrog yus noj yus pw, es lawv laus laus yus lees tsis tau qhov ntawd os niam. Ua yos yos, es koj nim tsis txawj laus li ntag, koj nim yuav hluas koj mus ib sim neej xwb. Ib nyuag ntsais muag ntxiv xwb ces ib ntsis koj ho laus zog kuv thiab mog. Tsis paub ua li Mom Hlau lawv peb tau vaj tau tsev nyob tam tseeb. Kheev lam hais tias lam thim tau rov qab, kuv ib ntsais muag muab thim loo rov qab mas ntshe kuv ua kiag Mom Hlau thaj heev mas ntshe tsam no mas ntshe peb caij tej lub me tsheb vim koj dub nciab nyob tej lub tsev. Ob peb xab ob peb xab ob peb xab xwb me maiv me maiv. Tam tseeb cas kuv tuaj ntshaw Mom Hlau ua kuv tus ntxhais tag npaum li no nim yev. Es Mom Hlau niam, kuv xav tuaj nrog Mom Hlau neb ib niam tub sib tham hais tias seb koj tus me maiv Mom Hlau es txawj txawj nrhiav Hmoob Amelikas tham es tau ib nyuag xyoo ntau no xwb es nej kam muaj vaj muaj tsev zoo tag li no es seb koj tus me maiv Hlau puas kam nrhiav ib tug rau kuv tus me maiv Zaub thiab no. Es peb ces khwv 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 tom daim liaj daim teb tsheej xyoo tsheej xyoo los twb tsis muaj ib kis nyiaj siv li. Seb koj tus me maiv Hlau puas nrhiav tau ib tug muab rau kuv tus me maiv Zaub tham thiab os. Ua yus, no kuv niam cas paub na, kuv tus me maiv Hlau tham xwb kuv niam paub paub. No Hmoob Mes Kas hais tias Hmoob Mes Kas nyiam kuv tus me maiv Hlau ib leeg xwb no. No me maiv Hlau zoo zoo nkauj li maiv Hlau niam, lawv nyiam maiv Hlau xwb os. No koj niag ntxhais twb tsis zoo nkauj li kuv niag maiv Hlau, lawv cas nyiam na. Ab, me Hlau niam, koj hais kiag koj tus me Hlau es kom nrhiav kiag ib tug Hmoob Amelikas los tham kuv tus me Zaub thiab mas. Tej zaum nyaj lawv pom kuv tus me Zaub es lawv yuav nyiam thiab os. Es nws kam yog ib tug me ntsej muag xoob xais ho zoo nkauj ntxiag ne. Yog me Hlau niam yog koj pab hais kiag mas. Ua yus, yog hais heev npaum ko ces kuv mam hais kiag kuv tus me Hlau seb nws hais rau kuv tus me vauv Amelikas seb mam li noog seb puas muaj tej tug nyiam koj tus me Zaub. No yog hais tias muaj los kuj zoo, yog tias tsis muaj ces pab tsis tau. Ua li ntawd mas es koj nco ntsoov hais me Hlau es kom me Hlau pab nrhiav no. Es ua tsaug me Hlau niam, es kuv mus tsev os. Ua li ntawd mas mus koj tuaj. Me maiv, me maiv Hlau, me maiv Hlau, es los no kuv hais koj, tsis txhob pw pw li ko lawm, kav tsij sawv tsees los ntawm no es koj niam yuav qhia kas taj laj qhia tswv yim rau koj no me maiv Hlau no. No tam sim no mas koj nrov cuag nkaus dab tsi hauv peb zos no mas nrov doog diaj xwb no me maiv Hlau no. Rau qhov tias koj tham kuv tus me vauv Amelikas es peb muaj vaj muaj tsev muaj tsheb zoo tshaj plaws cov niag Hmoob hauv zos no mas lawv mas ntshaw koj tshaj plaws no me maiv Hlau no. Txij no los tod mas yus tsum tuav yus lub taas neej, tuav yus lub me meej mom nyob khov kho. Yus muaj muaj koob npe muaj nyiaj yog tus neeg tshwj xeeb lawm. Leej twg hais lus rau yus mas tsis hais poj niam txiv neej yus tsis txhob lam nrog tham ua dog ua dig no. Tsum tham los tseem ceev kom lawv thiaj saib yus haj yam muaj nqis tuaj me maiv os. Ua, niam, es sub niam muaj ko ntag, es leej twg tuaj qhia ko rau koj no niam? Es kuv txawm sim nrov kiag thaum twg es kuv tsis hub xwm tua na niam. Ua yus me maiv os, ua cas koj twb nrov es koj tseem tsis tau paub kiag na? Koj tsis pom hais tias niag Zaub niam lawm na, kam taug kev tawv tuaj txog ntua ntawm tsev no. Twb yog kuv nyob nraum zoov, yog tias kuv nyob hauv tsev no kiag mas ntshe twb pom kiag koj mas twb hais koj mas ntshe tsis muaj chaw kev tuaj li hos me maiv. No niag Zaub niam lawv mas lawv ntshaw koj, es lawv taug kev tawv tuaj hais kom koj cia li faib ib qho Hmoob Amelikas rau lawv tham no me Maiv no. Kuv ua niam kuv hais no rau koj, es lawv tuaj hais ces koj tsum tias lawv nyiam koj ib leeg xwb, dhau ntawm koj ces lawv tsis nyiam lwm tus kiag no mas thiaj tsis pom qab ua cas no. Rau qhov tias koj tseem cia kiag rau lawv tham thiab mas no, ib ntsis lawv neeg muaj hua peb ntej mas peb tsis laib yog tus muaj thib ib hauv zos no mas peb tseem yog tus thib ob tus xam hoos xwb mas no, tsis txaus siab li ua Maiv os. Kav tsij tuav peb lub taag neej muaj nyiaj, kav tsij nyob peb lub meej mom muaj nyiaj no, tsis txhob pub twg nyob tau peb qhov chaw li hos me Maiv hlau. Ua li ntawd mas niam, kuv mam li ua pab tib npas raws kiag koj cov lus niam. Ua li no me ntxhais no, no yuav tsum yuav koj niam tus muaj muaj paj vam xaj no hais mas peb thiaj tau noj mus ntev ntev.